Dir und schön, dass ihr wieder da seid zu Minecraft Life in the Woods. Und ja, wie man sieht, ich bin immer noch am Umbauen. Ei, ei, ei. Und man ist ja immer noch in der gleichen Session wie zuvor. Und das werd ich jetzt also ein bissel mal durchziehen, dass ich ein bissel vorbereiten kann für die nächste Zeit. Wenn ich weiß, wie sich was entwickelt bei mir. Deswegen tu ich einfach mal ein bissel vorproduzieren, ganz egal, ob das jetzt halt Minecraft ist oder andere Sachen. So. So war das. Ja, genau. Kommt das auf vier, da auch wieder um mich. Und dann geht's wieder auf hier. Oder macht man das dort drauf? Dass das so Ding ist. Kann man natürlich auch machen, dann wird er nämlich Haus mehr. So, wieder bloß Bretter um. Jetzt können wir's ja noch ausprobieren, wie es ausschaut. Ach, jetzt ist auf einmal Akazienholz oder was? Hä? Da zeigt einfach Akazienholz an. Ja, super. Und ihr seht, ich hab jetzt auch schon Türen und Fenster reingemacht, weil ich das sehen wollt. Das ist unten. Dann geht das. Was soll ich da so machen? So. So. Das wollt ich nicht. So. Muss mal schauen, ich glaub, dass da die Tiefe dann abgeht. Ja, da fehlt das. Das nach vorn geht, fehlt dann einfach. Ja, dann macht man das da raus, dann schauen wir, dass dann oben halt irgendwie schon mehr wird, aber ich weiß auch noch nicht genau, wie und was. Das kann schon so ähnlich lassen wie zuvor. Ja, mal da rumschauen. Muss man das da mal wegmachen, weil das stört irgendwie. Das ewige Hin- und Herlaufen ist ein bissel störend, grad für mich. Das find ich ein bissel nervig. Auf, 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 das ist schon mal ein bissel störend bei dem Ganzen da. So, ich mir gesagt. Mach da noch einen um. Dann müssen wir das da direkt so machen. Oh, ich brauch mir jetzt einen Treppenhaufen. Ich baue mir jetzt innen einen Treppenhaufen. Sonst ist der deppert. Schaut schon mal ganz gut vorerst so aus. Und dann ist es so eine Art Balkonik. Das ist natürlich auch nicht schlecht. Aber man sieht, wie sich der Turm verschiebt jetzt dann. So. Damit ist auch wieder weg. Jetzt ist es Stor. Awwer man merkt jo, dass mer domols noch so gut wie möglich mit de Standard-Minecraft-Sachen baut han. Ah, Cobblestone oder. Do han mer noch e Trepp, ich weiß gar net, was des hat. Braucht mer noch gar nix anderes. Was is dann des schun widder, der mol do? Ich glaab, der wird e gscheite Musik han. Genau. Ich weiß net, irgendwie. Des fühlt sich irgendwie so fett an schun widder. Des mache mer jetzt trotzdem einfach so. Stor, was nemme mer do jetzt für en Stor her? Nemme mer do den gleichen, na, do müsst mer, warum eigentlich müsst mer Holz hernemme? Do oben jetzt Holz hernemme. Holz. Des, wo awwer jetzt en halben Slab nach innen geht. Was, mir braucht mer Carpenter-Blöcke. Han mer komischerweise, ich weiß aa net wieso. Vielleicht, weil mer des do kleiner gemacht han. Des geht jetzt do an. Vielleicht. Was han mer? So. Geht jetzt do en halben Block einer. Un do kann mer nämlich do hergehe. Des mol. Nemme mer do vorn des noch hie. Nemme mer do aa so hie. Do dun mer jetzt was hie? Was dun mer jetzt für Holz hie? Do dun mer do Stor drauf. Ich tät fast sogar noch mol Stor drauf, dass mer do dann Stor machen. Ring Stor. Mit, ja, mer den schun zu dunkel. Do mol die widder zurückmache. Was han mer do noch? Maus die. Was is mit denne do? Na, die passen do, glaab ich, aa net so direkt. Oder? Na, des müssten widder so Steinziegel sei, weil sonst schaut des so komisch aus. Weil's dann so ungleich ausschaut. Bitte drauflassen, danke. Was is des mit de Schmoi, des sin die. Mei, hey. Es wird Zeit, dass ich do e Ding einziehe dann. Dass mer zur nächsten Etage kommen. Hochweit. So. Ja, mol. Rein. Schmale. Es wird schun widder finster. Unglaublich. Wird so schnell finster. Wart emal, Instant Fenster. Schafft mer halt nochmal. Ich hoff, dass jetzt dann das letzte Mal is, bevor mer an Boden ausreißen. Also irgendwie hab ich das Gefühl, das wird doch immer langsamer. Ich kann auf alle Fälle schon mal wieder anfangen. Okay, nochmal gehen. So. Kommt da, da. Kommt das sowieso net hin. So. So, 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 so. Da. Das is nämlich schon mal so ein halber Kreis jetzt wieder. Dann tät ich wieder eins einigehen. Dann kommen mer nämlich schon mal auf die ungefähre Größe, wo er war. Is noch richtig was. Dann muss mer dort erst wieder abbauen. Ach, die krieg ich zurück. Aber die, wo ich unten abgebaut hab, net. Das is halt so lustig. Was? Rote farbige Glasscheibe. Die is aber schwarz, aber okay. Du denkst, dass die rot is? Denk das ruhig. So. Das weg. Das weg. Haben wir nämlich schon ziemlich weit. Hat was schon wieder drei Folgen oder so dauert, oder vier, dass wir da ein bissel umbauen. Hallo, hallo, okay. Deswegen, das irritiert bloß irgendwie. Ich muss jetzt unbedingt das Treppenhaus da abreißen, weil sonst haben wir, glaub ich, gleich einen riesen Quatsch da. Einfach abreißen. Aber genau, Minecraft is das, is mir grad aufgefallen. Gar keine Carpenter-Tür. Müssen wir jetzt unbedingt weg da, weil sonst passt das alles nicht mit dem restlichen Turm dann zusammen. Das is dann natürlich auch nicht so geil. So. Genau. Das da bauen wir über die Decken, gell, ja. Aber da nicht. Bam. Da geht das wieder hin. Da kommt sowieso noch was rundum dran. So, da, da. Jetzt muss ich was essen, weil sonst is gleich vorbei, wenn wir rumrennen. Eieiei. So. Genau. könn mer nämlich do den Ding noch hinziehen. Breite, ich brauch kurz. Ja, brauch ich net. Einfach die. Ah, Scheiße. So, ja, die schuppen mer halt nochmal. Frage is, wo is der jetzt hin? Natürlich do, wo er net hingehört. Was denn, jetzt schaff ich's wieder nimmer. Hat's geschafft und jetzt auf einmal nimmer, oder was? Ja, gehn mer wieder außen rum. Ja, das gehört vielleicht dann auch weg. Schon vergessen. Nee, das brauch ich net. Aber dort muss mer unbedingt die Wolken herlegen. Wenn do nix mehr herkommt, schaut das mega dumm aus. Dann kommt wieder der andere hin. Ah, genau. Dann kann mer im Prinzip do, oder, e geheime Tür bauen, ein Ding, e Burgermaschine rein. Wenn die do hinten hinbauen. Die dürft mer normal net mal sehen, wenn mer die do hinbauen. Net mal von der Seit. Was sagst? Ja, das, was, e bissel mehr Erde her. Fertig. Kannst gießen. Genau, so. Schauen mer, dass mer das do endlich mal weiterkommen. Hey, komm jetzt, du scheiß Ding. So. So, jetzt komm schon, Alter. Langsam kommst du schon verarscht vor. So, da. Aber jetzt machen wir das jetzt so. Was anderes. Danke. Vielen, vielen Dank, Spiel. Wie toll, dass du mich schon wieder runnerfallen lässt. Das is doch schon wieder irgendwas im Weg. Das Weg is. So. Jetzt brauchen mer wieder en glatten Stein. Damit mer weitermachen können. Ich würd mal sagen, das is die letzte Schicht Stein. Dann kommt Holz. Mal schauen, wie's von außen ausschaut. Ja, schaut schon ganz gut aus. Als Befestigung geht das schon. Ja, die anderen Steine. Ja. Ey, du Scheißviech, geh weg. abreißen. So, jetzt kommt die nächste Etage. Irgendwie hab ich das Gefühl, da is irgendwas falsch. Ja, das kenne mer so net mache. Mir müssen da hinten das aussäge, dass mir da hinkommen. Das geht so net. Ja, das schaut sonst so kacke aus. Ja, gib den Bambus weg da. Müssen mer nochmal schlafe gehen. In de Bruchboden wahrscheinlich falle mer jetzt eh gleich runner. Komm schon. Oh, Gott sei gedankt. Das da müssen mer nochmal weg da. Müssen mer noch den hinkriegen, weil sonst. So, zwei, vier, fünf. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Jetzt müssen mer uns da was überlegen. Das einfach mal dabei. Da der mal. Das is schon ungefähr, wie mer's machen. Balken her. Jetzt. Das sieht ja sowieso keiner. Da hinten macht mer's so ähnlich. So ähnlich. Macht mer da. Na, das is weiter rum. So. So, so. Abbauen, so. Zwei, drei, vier, fünf. Genau. Kenne mer da Carpenter-Blöcke hin. Sonst schaut das einfach doof aus. Und das doof aus. Das is mega keiner. Beziehungsweise ich möcht das net. Ich hasse es, wenn's unsymmetrisch is. Das is unglaublich. Vor allem bei Minecraft so Sachen, so Häuser oder so. Ich bin jetzt zwar net der beste Häuserbauer in Minecraft, aber ein bissel was schon sieht schon eigentlich. So, jetzt geht's dem Zeug da. Hä, hab ich das net schon abgerissen gehabt? Nein, auf der anderen Seite nur das gleiche gehabt. Ja, da was. Kenne noch weg. Da haben mer sogar die Breiten schon mal hergenommen. Vom Ding, vom Schüssel und von die Lattenziegel. Hab ich net gewusst. So, das kommt auf alle Fälle ein bissel runner. Das merkt mer schon. Oder? Nein, das kommt. Hey, es kommt wieder genau da hin, wo's war. Unglaublich. Müssten mer jetzt da drauf. Holzbaum. Un i dät jetzt do so zwo Balken ziehen. Un so her. Dass des noch was ausschaut. Emol so. Mol schauen, wie's ausschaut. Ja, mir kemmen eins heher sogar, glaab i. So, ja, des wird schauen, wie des ausschaut, ganz einfach. I will jetzt net so einfach Pi mal Daumen sagen. Ja, von der Logik brauchst du es sowieso. Dass du irgendwas brauchst, wo des abstützt. So, dann do. Halt, des war der falsche. Eieiei. Zum Renovieren, des sieht noch fast schlimmer aus wie en normaler Neibau. Hab i jetzt schon Schwarzeichen-Holz hergenommen? Wart emol. Ja, gut. Des schaut schon ganz anders aus. Des hab i schon gemeint. Puh. Damit is der Brei. Des mol kurz owe un schauen. Na, des passt schon so. Des schaut schon. Des schaut net anders aus als wie zuvor. I glaab, dass des sogar besser ausschaut als wie zuvor. Un jetzt hat des sogar en Sinn. Des Ganze do. Hey, geh weg mit dem scheiß Bambus, hey. So, lala, jetzt braucht ma wieder e bissje Holz. Was nehmen mir do für Holz? Nehmen mir wieder Schwarzeichenholz. Oder nehmen mir jetzt halt Eichenholz? I dät fast. Ja, i weiß net, des is mer irgendwie zu hell. I dät fast wieder Schwarzeichenholz nemme. I dät gern erst wieder owehupfe. Sachen do eisammeln. Gibt schon wieder so viel Zeig. Eieiei, dann is des weg. So, dann. Brum, brum, mir haben schon wieder Inventar voll, super. Des do uff, des, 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 des. Des do, ah, gut. Dann. Des is schon echt net so spannend. So un so. Aber do kenne mir jetzt kä Parkett mehr oder weniger einlegen, meiner Meinung noch. Los. Platten, Doppelstufen, nee. Kiste, Kiste. Dann jetzt mol diesen nemme. Mol schauen, wie des ausschaut. Ja, klar. Außen gehört's irgendwie verkleidet, das passt mir irgendwie net so. Oder mir macht mol das alles eins breiter, dass das eins weiter außen liegt, dass das do aufliegt. Boah, ich weiß aa net. Das is wieder so ein Ding und das is wieder do so. Das is grad so schön innen. Also do müssen mir irgendwas anders machen. Die Außenstreifen muss anders werden. Das schaut so zu doof aus. Und das können mir schon so machen. Genau. Dann nehmen mir do nochmal Rädel außer. Das kommt do vertikal. Bam. Bam, bam. Das schaut schon ganz gut aus, denk ich mal. Und dann müssen mir außen doch noch Stor machen. Ich find jetzt irgendwie, es schaut irgendwie sonst doof aus. Machen mir jetzt einfach so. Das do lassen mir. So. Von außen is jetzt wieder eins kleiner worn nochmal. Damit das bitte. Hängt's wieder. So. So, da. Es schaut auf alle Fälle schon mal wieder viel besser aus. Ist einfach brutal, was das ausmacht. Im Prinzip kannst du jetzt so in das Eck ein Treppenhaus einbauen. Prinzipiell so. Jetzt würd ich gern erstmal schauen, wie mir das machen. Mit dem nächsten Ebenen. So, da hat sie. Braucht man auf alle Fälle do und do en Pfosten. So wie do und do. Do gehen mir mal auf. Bam, badam, badam. Machen mir das do. Was? Das geht noch weg. Ja. Jetzt nochmal einer drauf. Ja. Das schaut jetzt einmal mega aus. Schaut so stabil jetzt aus, find ich. Das schaut richtig hart aus. Weiß gar net, warum ich das so krass jetzt find. Und da so, so. Dann da das wieder her. Schön das schwarze Glas herballern. Machen mir da auch. Das passt jetzt da mega gut dazu. Ich bin schon gespannt, wenn ich mir das erste Mal von außen anschauen kann. Hallo? Will net im Loch sitzen. Da kommt jetzt dann wieder Balken so, Balken so. Ich muss jetzt da mal auf, weil sonst kommst du einfach net gescheit hin zum Arbeiten. Hä? Bin ich net so drin? Da oder was? So, jetzt so. Da zum Beispiel hammer nie herummert. Da kenn awwer irgendwann mol e Bibliothek baut. Für den Ding. Für das Verzauberungsdischerl. Und das doch, das lassen mer jetzt. Geht jetzt erstmal nur um den Boden. Weil ich sowieso das mol Spitzdach bauen möcht. Das hab ich nämlich schon mal e bissel ausprobiert. Weil ich was anderes gebaut hab, aber is jetzt wurscht. War net fürs Let's Play. Dann. Ja, das wär ganz schön viel Holz, was mir da verballert haben. Aber gut, dass das da so unendlich is, teilweise. Ja, hat sich aber ganz schön verschoben jetzt. Jetzt sagst du, war da, war Ding, und jetzt is das hauptsächlich da, is viel weiter herum jetzt. Ja, schaut einfach so mega geil aus. So, da noch. Genau. Dann geht's jetzt wieder los. Ja, jetzt besser. Das muss man noch da. Wooden Eichenholz-Slabs, ja. Geht noch weg, fein. Ich weiß nicht mehr, wo da mitten war. Da war mitten. Und jetzt is mitten drei Blöcke weiter oder zwei Blöcke weiter drüben, oder? Na, one. Da is jetzt mitten. Krass. Was das ausmacht einfach. Ich hab jetzt von einem einzigen Balken bissel konstruieren. Mir immer überschneiden kann. Jetzt einfach so mal. So. Oder macht man's anders? Ja, das passt schon so. Dass man net immer extra was spart. So, jetzt. So, da. Dann werden wir da wahrscheinlich e Tür einbauen. Das werden wir da. Is einfach Sacke kaputt. Das wird kurz oben. Sonst Treppen gar net bauen können. Ich will aber das Zeug sammeln, was da noch gefallen is. Okay. Gut, das haben wir schon, ja. Ja, wieder super Idee gewesen, dass wir das einfach weg tun. Alter, schon wieder so lang. Das is wieder viel zu lang. Ich möcht das eigentlich fertig kriegen. Eieieiei. Schnee. Ich, was, du bist so drinnen? Ah, Scheiße. Kurz das Ding da her. Schärfe, Alter. Ich Welcher Mensch braucht denn bitte auch noch e Spitzhackerschärfe? In echt vielleicht, aber doch net in Minecraft. Das bringt bloß zum Kämpfen was. Das tun mer mal weg. So. Das. Na, mir machen es einfach von außen. Ganz einfach. Machen mer da so. Und da kommt dann e Treppenheisel her. Weil mer sowieso da außi müssen, dann müssen mer da aa uffiekommen und da is das aa so. Genau. Ja, ich werd jetzt mal das Treppenhaus bauen und das zeig ich dann beim nächsten Mal, weil sonst haben mer wieder stundenlang Folge. Jetzt haben mer eh schon bei einer Dreiviertelstunde was. Wenn's euch gefallen hat, lasst e Abo da, lasst e Like da, vergesst net, die Glocke zum Aktivieren. Also, habidere.